חזון איש האט דערציילט אז ס'איז געווען אין בריסק איז געווען עפעס א איד ביים זמן פון בית הלוי, פון בית הלוי, געווען א איד וואס האט אפגעקויפט די וועלד די וואלד פון בריסק, און האט געהאט פון דעם אסאך געלט, פון שניידן עצים, פארקויפן עצים, און געהאט פון דעם אסאך געלט, אזא און ממילא האט ער אנגעהויבן צו פארדינען געלט האט ער אפגעקויפט נאך וועלדער און נאך וועלדער, בקיצור ער האט ארומגעקויפט די אלע וועלדער ארום בריסק איז געווען זיינע, ער איז געווען א גרויסע גאר א גרויסע גביר. ס'איז איינמאל געשען א שריפה דארטן, עס האט פארברענט אלעס! הכל בכל מכל און נעבעך געווארן בעירום וחוסר כל. און דערציילט די חזון איש, ווען ער איז אריבערגעגאנגען דארטן די אינגערמאן, האט ער געקרעכצט און געוויינט, וועלדעלעך וועלדעלעך, דא, כאילו דא דעם, דא פארוואס האב איך אין אייך משקיע געווען, דא לא עלינו האט אים געמאכט דעם, לא עלינו דעם בירא עמיקתא, דא, דא, ווייל ער האט דא משקיע געווען. האט דער בית הלוי אים געזאגט אז מען טאר נישט אזוי רעדן. ווייל א איד ווייסט אז ווייל ער האט געדארפט ווערן ארעמאן וועגן דעם האט ער דא משקיע געווען. ער האט געזאגט ער איז געווארן א יורד ווייל ער האט משקיע געווען דא, דאס טאר מען נישט זאגן. ממילא איז נאר צום רזא דהכא דארטן וויינען און דארטן מאכן סדר ארום און ארום. דעם אמונה אין השגחה פרטית. נו ווי האט ער דערציילט רבי נטע ציינווערט האט דערציילט. אז ער איז געווען ביים הייליגן סיאטינער, ביים הייליגן סיאטינער, ער האט געזאגט רבי נתן ציינווערט אז ווען ער איז דא געקומען די ערשטע מאל געגאנגען צום סיאטינער האט אים געפרעגט ווי ער זאל זיך דרייען, האט אים סיאטינער געזאגט ואמונתך סביבותיך, זאלסט זיך דרייען ווי מען רעדט וועגן אמונה, ואמונתך סביבותיך, דעמאלטס האט ער דערציילט אז ער איז געווען אמאל ביים הייליגן סיאטינער און האט אים זיך מזכיר געווען אויף יראת שמים, אויף יראת שמים. האט ער אים געגעבן א ברכה, און ער האט אים געזאגט אויף יראת שמים דארף מען הארעווען. ער האט געגעבן א ברכה און האט אים געזאגט אויף יראת שמים דארף מען הארעווען. האט ער געזאגט רבי נתן ציינווערט צוזאמען מיט אים איז אריינגעגאנגען א צווייטער איד. און דער צווייטער איד האט געבעטן א ברכה אויף פרנסה. דער צווייטער איד איז אהיים געפארן נאכן סיאטענער איז ער געפארן, האט אים געבענטשט, דעם צווייטן טאג האט מען געבענטשט אויף פרנסה. דער צווייטער איד איז אהיים געפארן, געפארן מיט א טאקסי, איז ער האט געוואלט באצאלן האט ער געהאט נאר א שטר, האט געהאט נאר שטרות. האט געהאט נאר שטרות, האט דער דרייווער נישט געהאט קיין רעשטע, האט דער דרייווער אים געזאגט, ס'איז געווען דארטן א פון מפעל הפיס, א לאטא, וואס מען קויפט לאטא, נו גיי דארטן און בייט עס אויס, איז ער געגאנגען דארטן בייטן, האט אים יענער געזאגט, איך בין נישט קיין טשעינדזש, איך בייט דא נישט קיין געלט, דו ווילסט קליין געלט, קויף א לאטא, קויף א קארטע, האט ער געקויפט א ticket און האט געוואונען גאר א גרויסע סכום, געוואונען גאר א גרויסע, מען האט געזען אזא מורא'דיגע השגחה פרטית, אז א מענטש דארף ווערן א גביר, פארשטייט דער דרייווער האט נישט קיין רעשטע און דער מפעל הפיס וויל אים נישט בייטן נאר אויב ער וועט קויפן, יא ווען ס'באשערט א מענטשן צו ווערן א גביר איז הרבה דרכים למשה. אבער די זקן נוטה איז ער צוריקגעפארן שפעטער צום סיאטער און האט אים געזאגט רבי איך האב געבעטן א ברכה אויף יראת שמים, ער האט געבעטן א ברכה אויף פרנסה פארוואס איז ער אזוי שנעל געהאלפן געווארן און איך ווארט נאך? האט ער אים געזאגט אויף דיר ווען דו זאלסט ווערן אזוי ירא שמים ווי ער האט געוואלט געלט וואלסטו אויך גלייך געהאלפן געווארן. אם תבקשנו ככסף וכמטמונים תחפשנו אז תבין יראת השם אז תבין יראת אבער זיי זענען זיי שרייבן די משפחה אין נטיעה של שמחה זיי שרייבן דארטן אז זיי האבן אבער געזען אויף ר' נטע נאכדעם ווי ער האט געוואלט יראת שמים אסאך מער ווי יענער האט געוואלט עשירות האט מען געזען אויף ר' נטע ווי זיין שטרעבונג אויף יראת שמים זיין צמאה לך נפשי נישט קיין שום געלט נישט קיין גאלד נישט קיין זילבער. נאר מיט די.